Ҫитес эрнекун кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне яракан ҫырупа паллаштарма хатӗрленет. Регион ертӳҫи пӗлтерӗшлӗ документра республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине аталантармалли ҫул-йӗре, ҫывӑх вӑхӑтри тӗллевсене палӑртать. Ҫырӑва хатӗрленӗ май республикӑра пурӑнакансен сӗнӗвӗсене те шута илнӗ. Ҫынсем мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ, ытларах мӗнле тытӑмсене аталантармалла? Ҫак ыйтусене эпир тӗп хула урамӗсенчи иртен-ҫӳренрен ыйтса пӗлтӗмӗр. Республика ҫыннисене малтанхи пекех ӗҫ укҫи пӗчӗк пулни уйрӑмах пӑшӑрхантарать. Ҫавӑн пекех пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, тӗрлӗ тавар хакланни хумхантарать. Унсӑр пуҫне сывлӑх сыхлавӗн ыйтӑвӗсем те тӗп вырӑнта. Пенсине ӳстерсен тата лайӑхчӗ. Путин, Путин. А мӗн ҫитмест магазина кӗме, корзинкӑна ҫитмест. Вот лекарствӑпа назначить турӗҫ, 1200. Ман 13-рен 1200, ӑна, ӑна виҫ-тӑватӑ раз назначать тӑваҫҫӗ. Помимо услуги тӳлемелле, квартплата тӳлемелле. Мӗнле пурӑнмалла? Эпӗ хам Шӑмӑршӑ районӗнчен. Вот пирӗн унта проблема ҫав шыв пирки. Вот ҫав ялсем тӑрӑх полностью трубасем хурса шывпа мӗн тивӗҫтересшӗн. Вот ҫав проблемӑна, наверное, решить тӑвать тесе шутлап. Шанатӑр. Шанап. Урӑх мӗнле ыйтусем сирӗн шутпа ҫӗклемелле? Урӑх ыйтусем нумай, конечно. Вот социальные вопросы, чтобы пенсию, наверное, ӳстермелле, детский пособисене, наверное. Кӑҫал питӗ таса мар хулара. Ҫавта мӗн ӗнтӗ, пулӑшмалла, мӗн тасатмалла. Унашкал пулман малтан тасатчӗ, хитреччӗ. Медицина чтоб бесплатно пултӑр тесе питӗ шанатпӑр. Медицина халь ман шутпа ноль, ноль. Пӗтӗмпе килӗшет, все йӗркеллӗ. Ним те улӑштармалла мар. Ним те улӑштармалла мар, все йӗркеллӗ. Установкӑсем вот мана тепӗр ҫӗртре питӗ тӗлӗнтереҫҫӗ. Вот ҫавӑнта роща теҫҫӗ, роща мар вӑл, церковь Татьяны. Унтан мӗн чухлӗ утас пут, а мана утма вӑл ҫур километр почти утас пут рощӑна ҫити. Никола церковь тӗлӗнче анса та ҫавна ӑна вӑхӑтлӑха улӑштарчӗҫ те кайран так и ҫаплипех юлчӗ вӑл. Ӗҫ укҫине ӳстермелле, апат-ҫимӗҫ хакланать. Зарплатӑна ӳстермелле. 18 000 параҫҫӗ. Кунӗпе ӗҫлет медсестра. Вообще ӑҫта каймалла пул укҫапа? Мӗнле пурӑнмалла унпа? Икӗ ача. Ачасемшӗн 13 000 тӳлет садика. Мӗн юлать унта? Ҫамрӑк ҫемьесем валли проектсем нумай выпуска тӑваҫҫӗ, халь квартирӑсем сутӑнаҫҫӗ. Ну, вот районсенче шкулсем вӑхӑтра строиться тӑвӑнмасть. Ачасене илсе ҫӳремелле кӳрш соседний района. Вот ҫав, конечно, пӑртак йывӑртарах. Зарплата кӗтетпӗр пысӑкрах. Пенси улӑштарасса кӗтетпӗр. Ӗҫлекен пенсионерсене, чтоб этот хушса паччӑр. Юлашки вӑхӑтра особенно нумай улӑштарчӗҫ. Лайӑхланса пырать май пурнӑҫ. Ну, конечно, вот халӑх пурнӑҫне лайӑхлатса пырас пулать ытларах. Ӗҫлекен ҫын лайӑхрах илтӗр. Лайӑхрах ӗҫлетӗр, лайӑхрах илтӗр. Ну, лайӑхрах ӗҫлесси вӑл ҫыннинчен ҫеҫ килмест вӗт-ха. Ӑна ӗҫ вырӑнӗ, ӗҫ майӗсем лайӑх туса парсассӑн ӗҫлет вӑл. Ҫырӑва хатӗрлес ӗҫе кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Ҫакӑн валли послание КПЧРУ электронлӑ почтӑпа сӗнӳсем ямалла. Унсӑр пуҫне регион пуҫлӑхне ыйтусем пама, ҫивӗч темӑсем ҫӗклеме е кӑсӑклӑ проектсем пирки пӗлтерме пулать. Пӗлтерӗшлӗ документпа паллаштарас умӗн 5 минут маларах унта улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Трансляци Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗн сайтӗнче тата Россия 24 каналпа пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.